Nyob zoo tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob qab ntuj. Hnub no kuv yuav rov qab lug tham ib qho ntuj ntsaag lug txug tej xwm txheej nyob rau huv lub nplaj teb ntawm no. Kuv tham ua ntuj ntsaag lug xwb, tham ua ib txuj kev xaav hab hloov lub laj lim tswv yim xwb os tsoom me Hmoob. Mej txhob muab ntaus nqe le caag ntawd, tsis yog tham ua plaub ua ntug ua xaiv ua lug, tsis yog yuav tham ua teeb meem. Tham raws le peb yog lug huab lug cua, tham nyob ntsuab huab ntsuab cua, tham ua ntuj ntsaag lug ua txuj kev xaav hab lub laj lim tswv yim xwb ntawd mog tsoom me Hmoob txhua leej txhua tug. Yuav txhob muab ntaus nqe le caag. Kuv lug tham le ntawm no has tas saib lub sij hawm earthquake los yog aav qeeg nyob rua teb chaws Thaib lug ntawm teb chaws Phab Mab lug rua Nplog teb Thaib teb, lub aav qeeg luj heev nyob rua Thaib teb. Tej xwm txheej ntawm no tub dlhau lug lawm ib vas thiv no lawm, tiam sis kuv muab ib qho dluab ntawm no coj lug ua ib qho qauv tham. Ok, es yog le saib tej no mas txaus ntshai kawg na tsoom Hmoob. Nyob tej tsev sab sab le no yog tas puas tsuaj le no mas, o, yus poob lug tes yus yeej ntsoog taag le os, yeej ua moov taag le lauj, mas txaus ntshai heev. Raws le kuv tham le raws le kuv txuj kev xaav xwb, tej xwm txheej nyob lub nplaj teb no, nplaj teb tuab neeg lub sab tsis tag tsis tug, lub sab tsis ncaaj tsis nceeg no yog es txhaj le muaj muaj tej xwm txheej. Kuv tsis yog ib tug poj saub qaab kev, kuv tsis yog ib tug poj saub le caag, tiam sis kuv has le kuv txuj kev xaav hab tham ua ntuj ntsaag lug xwb, tham hloov lub laj lim tswv yim xwb ntawd mog. Nyob lub nplaj teb no, neeg nplaj teb tsis tag tsis tug, lub sab tsis ncaaj tsis nceeg, tsim teeb meem, tsim ntau yam ntau tsaav, kev phem kev tsis zoo, kev qas kev vuab tsuab rau lub thoob plawg los lub nplaj teb ntawm no, txhaj le yuav muaj xwm txheej zoo le ntawm no. Yog le aav qeeg ntawm no kuj tsis paub tseeb tas yog tim le caag, tab sis txhua yam txhua tsaav tes nplaj teb tuab neeg muab tej aav thov thov le no tes thov mus tub tub rau huv teb tes ntshe tej aav tsis tsuaj lawm es thiaj li ua li ub li no tes tuab neeg siv siv tej chaw no tes ntshe nws tej khoom kws nyob rau saab huv nws tsis tsuaj lawm tes thiaj li puas tsuaj pob npuas ntsoog taag lawm xwb es txhaj zoo li no los kuj paub tsis tau hab na yog. Txawm zoo li caag los thov kom nam txiv huab tais ntuj lub yeej koob yeej nkuam lug pov puag xwb. Kuv has ib txuj kev xaav ntawm no rau peb muab coj mus khaws ua kev xaav xwb, txawm yog hab tsis yog los txhob muab ntaus nqe le caag. Tsis tau has tas yuav muaj tseeb los tshwm sim, los yog tsis yog has tas kuv nim yog ib tug poj saub qhov twg no yog kuv tham le raws txuj kev xaav xwb. Kuv lub sab xaav tawm le caag tes kuv has le ntawd hab le ntawd xwb na. Ok, xwm txheej muaj teeb meem luj heev rau lub nplaj teb ntawm no, ua tsuv ua tsog luj. Cov tuab neeg kws cov lub nplaj teb no muaj muaj teeb meem es nquag nquag puas tsuaj tshaj plawg tes yog Thaib teb, Amelikas teb, Suav teb, Phab Mab teb, nrug rau Yib Pum, nrug rau Kaus Lim teb hab nyob rau Russia teb na yog. Tab sis yuav peb los xaav moog muaj ib qho kev xaav tas tom ntej no tsis muaj dlaab tsi tshwm sim los tseg. Yog muaj dlaab tsi tshwm sim cov xyoo tshab no mus rau yav tom ntej, xyoo no yav nab xyoo tes yuav muaj muaj xwm txheej heev. Tab sis suav txij le nuav mus rau yav tom ntej, cov teb chaws kws tom ntej no yuav muaj teeb meem xwm txheej ua ntu zus. Lub thib ib tes yog Thaib teb, lub thib ob yog Kaus Lim Qaum teb, lub thib peb tes yog Suav teb, Lub thib plaub tes yog Russia, lub thib tsib tes yog Taliban no yom, lub teb chaws Taliban. Cov teb chaws no yog cov teb chaws kws ntaus plaub ntaus ntug, lub sab tsis ncaj tsis ncees, mus txeeb luag teej luag tug ua yus le, tsim kev phem kev qas kev vuab tsuab thoob lub nplaj teb, tsim teeb meem tsis txom lwm leej lwm tug na, es siv tej yam tsis zoo mus tsim txom tuab neeg txuj sa, tes lub ntuj tsaus txim. Tes tom ntej no cov teb chaws no yuav yog cov kws mag teem txim ua ntu zus sib laws mus na. Lub ib yog Thaib teb os, lub ob yog Kaus Lim qaum teb, lub peb yog Suav teb, lub plaub yog Russia, lub tsib yog Taliban na, ok. Ho dlua le cov tes kuj tsis ua caag. Ho Meskas lub tes, Meskas yog nam teb nam chaw, yog lauj nplaj teb lawm, lub ntuj pum zoo lub teb chaws Meskas no, luag ua lauj nplaj teb, tes luag tsis pub kuas puam tsuaj qhov twg. Txawm nplaj teb yuav ua tsov ua rog ua zug koog sib txeeb khwj chim mus twg los lub ntuj yeej tsis pub kom lub teb chaws Meskas no poob hwj chim mus rua cov lwm lub teb chaws, zoo le Suav los Russia lug ua tug tswj ua tug kaav no na yom. Vim puab cov no tsis hlub pej xeem, tsis hlub lub nplaj teb, tsis hlub leej twg. Puab tseem xaav tau lub hwj chim kuas luag nyob haus rau puab xwb, tes puab yeej tsis hlub leej twg le, yuav ua txhua tsaav txhua yaam lug tshuav tshem luag, tsis pub kom luag tsaa tau haus, tes lub ntuj yog tsis pub cov teb chaws no muaj lub hwj chim lug ua tus tswv nplaj teb los yog lauj nplaj teb, tsuas yog Meskas txhaj le tau lub hwj chim lug ntawm lub ntuj xwb na, tsoom phooj ywg Hmoob los yog ib tsoom me neeg nplaj teb na. Tom ntej no, cov xwm txheej tom ntej no yog tas peb suav neeg nuav moog rau yaav tom ntej na, yog tas tsis muaj tseeb ntawd tes txuj kev xaav no tej zaum laag xaav dlaag xwb, ho yog muaj tseeb no los tshaib puas tshwm sim le luag has no na yog, puas tshwm sim le txuj kev xaav no. Es yog le, yog tas tsis yog tes tej zaum luag yuav ua lug tsov lug qha rau yug xwb. Ho yog muaj tseeb no los mam le saib saib puas tshwm sim na, yog tsis muaj dlaab tsi tshwm sim tes tej zaum luag lug tsov xwb, yog tsis muaj tseeb no. Tes mej txhob muab ntaus nqe le caag na, kuv tsis yog puj saub, kuv tsis yog poj saub qaab ke, kuv tsuas has le txuj kev xaav xwb os, ok. Hab tsis taag le ntawd, lub nplaj teb no tsoom neeg nplaj teb ua vuab tsuab ua phem ua qas tshaj plawg li has. Taliban lub teb chaws yog tsim txom nwg tej laj mej pej xeem, tsis pub tsaa tau haus, tsis pub tej pej xeem tej quas puj ua tau ib yam dlaab tsi, tsim txhua tsaav txhua yaam phem mus thaab plaub pum lub nplaj teb no rau cov teb chaws vam meej xws le Meskas teb los lwm lub teb chaws. Ho tswv hwj chim mus khoov luag tes lub ntuj tsis pum zoo. Russia los ib yaam, mus sib txeeb hwj chim txeeb teb txeeb chaw, pum luag ua tej yaam zoo tes yuav mus txeeb lug ua nwg ndlag tug, yuav tsis hlub pej xeem tsis hlub lwm lub teb chaws qhov twg. Ho Suav teb mas phem phem, Suav hab Kaus Lim los phem phem tshaj plawg na. Suav teb hab Kaus Lim teb mas phem heev, mus txeeb luag laj av teb chaws, txeeb luag quav tooj quav hlau nyiaj kub huv luag tej laj av teb chaws, luag teb luag chaw lug ua nwg ndlag tug, mus txeeb luag teb luag chaw lug ua nwg le. Lub teb chaws twg luag tsim tau muaj technology zoo, tsim tau muaj txuj muaj ci zoo tes yuav mus txeeb. Luag lub teb chaws muaj nyiaj muaj kub nyob qaab aav, es luag lub teb chaws tej aav yog ib lub teb chaws kws aav rich, chiv aav zoo heev, ua qoob ua loo zoo heev, tsis nkim nyiaj nkim txaj mus siv chiv ntau ntau coj lug rau los yeej zoo lawm. Tes Suav yeej mus txeeb kom tau luag lub teb chaws ntawd, ua txhua tsaav txhua yaam phem, coj luag tej tuab neeg tuaj faus rau tej teb chaws ntawd, kom lwm hnub Suav muaj percent txeeb tau luag lub teb chaws ntawd, ho tuaj khawb luag tej khoom tseem ceeb nyob qab aav lawm taag, kom luag lub teb chaws nqhuab. Thaum twg luag muab tej ntawd khawb taag lawm tej aav qhuav lawm, tes lub aav tsis noo, aav tsis rich rau Suav yom, tes qoob loo yuav tsis zoo, tes yuav zoo nkaus li Suav teb hab Nyab Laj teb na. Ces yog li haiv neeg Suav haiv neeg Nyab Laj mas nyiam nyiam tej khoom lug ho ntawm dlaim aav Nplog kawg. Ho Suav mas ua txhua tsav txhua yam mus ntxag cov teb chaws Miv, tej laj teb chaws lug ua Suav nplaj tug, mus txeeb los teb los chaw ua txuj yuav mus xaab xam kev lag luam lauj, vaj tse zoo lauj, txhua tsav txhua yam coj los lub teb chaws. Ces txug thaum kawg yuav mus ntsug los nqis peev npaum ub npaum no sib koom ua lag luam txug thaum kawg kom luag thiam tsis tau ces Suav tau txeeb tag nrho los txhua tsav txhua yam lug ua Suav nplaj tug no na. Ces Suav lub tshuav lig lig ham, tsis pub luag tsaa tau hau li, muab pej xeem tsim txom, txhua txuj kev txom nyem kev quaj ntsuag ces lub ntuj tsis pum zoo. Ces tom ntej no Kaus Lim teb, Suav teb, Russia teb, Taliban, Thaib teb yuav mag teem txim. Thaib teb puab tsuas hlub puab cov puab haiv neeg tseem tseem Thaib xwb, cov neeg pov tsawg nyob Thaib teb los yeej tsis hlub. Hab cov kws tsim teeb meem ces yog cov tuab neeg kws muaj txuj ci, xws li cov hnav khaub dluag dlaaj, muaj txuj ci tas puab siv, puab txais nyiaj, laav nyiaj lug ntawm, txais nyiaj lug ntawm cov tuab neeg sab nraud tuaj, xws li cov tuab neeg muab nyiaj mus nplav puab, mus txov lwm leej lwm tug txuj sa los tsim tej yam teeb meem tsis zoo, mus txov lwm leej lwm tug, ces ua tej yam tsis zoo txhum cai rau lub ntuj hab. Ces Thaib teb ces yog muaj cov txim zoo li no hab tsim muaj kev phem kev qas kev vuab tsuag tsis zoo ces rua lub nplaj teb ne, rua lub dlaim aav teb chaws Thaib ntawd ces yog li lub ntuj los yeej tsis pum zoo. Ces tom qab tom ntej no na, tom ntej no yuav muaj xwm txheej raug txim teem txim lug ntawm lub ntuj, ces yuav yog teb chaws Thaib yog lub ib, teb chaws Suav yog, teb chaws Kaus Lim qaum teb yog lub ob, teb chaws Suav yog lub peb, Russia yog lub plaub, Taliban yog lub thib tsib na. Es thaam li txuj kev xaav rua ntuj ntsaag lug xwb, thaam lug paaj pawg xwb. Sawv dlawg txhob muab ntaus nqe li caag, kuv tsis yog poj saub qaab ke, kuv tsis yog neeg tu plaub tu ntug, tiam sis kuv yog thaam li txuj kuv kev xaav ntsuab kuab ntsuab cua xwb, txhob xaav li caag ntawd tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug nyob thoob qaab ntuj. Peb ua neej nyob peb tau ua ib tug neeg zoo, neeg ncaj neeg nceeg, neeg nplaj teb tsis pum peb txuj kev zoo, los tej neeg ntsuab yeeb neeg qaum ntuj nplaj teb yog sab ntsuj plig los yeej pum peb txuj kev zoo. Luag txhaj le yuav tiv thaiv peb, koj txawm tsis muaj nyiaj nplua nuj los koj noj tau nyob tau, es luag tsis pub kom koj nplua nuj. Koj nplua nuj lawm koj saib tsis taug lwm tug neeg txom nyem cov neeg pluag. Koj nplua nuj lawm koj ua neeg phem neeg tsis zoo, ces koj yeej hlub tsis tau luag cov neeg txom nyem neeg ntsoj neeg ntsuag neeg ploj neeg pluag li. Ces yug yog neeg dlawb neeg huv ncaj nceeg lawm los yeej tsis pub kom yug tuag tshaib los luag tsis pub kom yug nplua nuj los yog luag tsis pub kom yug txom nyem qhov twg. Ces koj txom nyem npaum twg los tsuas koj noj tau nyob tau lawv lub teb lub chaw xwb, es koj ua ib tug neeg dlawb neeg huv neeg ncaj nceeg, koj paub txug txuj kev txhum, koj paub txug txuj cai tas ua li ntawd yuav txhum cai yuav muaj kev txhum xwb ces koj noj tau nyob tau xwb. Ho yog cov neeg nplua nuj, puab yeej nplua nuj kawg nkaus lawm tab sis puab lub neej yog muab nplua nuj mus tso txuj kev ntse kev sab zoo ncaj nceeg tias puab txuj kev nplua nuj kaav puab, puab lub neej yuav zoo kaav puab. Tab sis yog cov neeg kws nplua nuj lim lim ham, saib tsis taug cov neeg txom nyem los yog neeg ntsoj neeg ntsuag neeg ploj neeg pluag, ces puab txuj kev nplua nuj tsis kaav rau puab na. Yog ib, puab yuav tsis sib ncauj sib tso los puab yuav ploj yuav tuag ib tug, puab tsis ploj tsis tuag los puab yuav sib ncauj sib tso los yuav puam tsuaj yuav xiam li ub li no no na yog, yuav poob rov qaab lug txom nyem no na yog. Ces yog li, yog cov neeg nplua nuj es puab nplua nuj sab zoo sab dlawb sab huv es puab hlub taug lwm leej lwm tug, khwv taug lwm leej lwm tug, ces puab txuj kev nplua nuj yuav nce qeb nce tsua, yuav hla tiam ib tiam dhau ib tiam mus rua tej xeeb leej xeeb laam na. Ho yog puab txuj kev tsis ncaj nceeg ces puab txuj kev nplua nuj tsis kaav puab lub neej no na yog. Ces yog li kuv tsuas lug has li ntawm no xwb, txawm has tau Zoo li cas los sawv dlawg zam lub txim hab sawv dlawg tsis txhob muab ntaus nqe li cas na, thaam ntuj ntsaag lug xwb, tsaws txuj kev xaav xwb os. Ua tsaug ntau ib tsoom Hmoob, mam sib ntsib dua.